Kidam tang pai pai ni phai trogani Amlokhi Sports Association ben chapati priponsi Amlokhi Sports Association pathu aklamalong ingdeng cricketom Club League Championship ke pathu pangcheng pontang lo Bangso Club League ke pathu ke cheng ponahut kaddu kawe teran cap mate team cap an chetong ponlo lapen bangso hut kasa amai phumate Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang mahang ke thekani pache tondunsi labangso Club League ke pathu pangcheng ponlo Kidam tang pai pai ni phai trogani bangso Club League kangpu amai long aluhia manpen Amlokhi Bazar Committee amai phu Bidya Singh Rongpi Manja Development Block BLCC member Jiten Hanse GB atum chetong dun Kiching si ke pathu panhut kache phok pon lake Maino FC lapen Rongthilu FC ang bongsi che pholo Maino FC atum ke pathu ke thek sera jok 6-2 goal pen Rongthilu FC atum aphan parem pon detlo Bangso hut best player anong e Maino FC pen Ratul Teron Afansi Pajir Pon Championship pini kapang cheng silo tapi pini kapang cheng sinang kok pini litum Karbi Anglong Sport Association President Sir Dr. Tuliram Ronghang labang so mahang ke thegarni labang so pasi tonun si pini labang so litum Amlokhi Sport Association pen kami club league ki check malo lasi pini labang so club league ke tum Karbi Anglong Sport Association men se kapeng khat pon ani kan bang tame labang so asayang dengke dupon bom lasi piningan ke nitum dak Rongthilu mate Amlokhi Sport Association ame ingdeng cricket home an ke le lo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live